Bienvenue sur Douce Nuit Conte. Installe-toi confortablement et prépare-toi pour une belle histoire. Aujourd'hui, je vais te raconter l'histoire du petit chaperon rouge. Dans un petit village au bord de la forêt, vivait une petite fille qu'on appelait Petite Chaperon Rouge. Elle portait toujours un joli manteau rouge à capuche que sa grand-mère lui avait offert. Elle adorait courir dans les prés, cueillir des fleurs et aider tout le monde. On disait d'elle qu'elle avait un cœur aussi doux que son sourire. Un matin, alors que le soleil se levait doucement, sa maman l'appela dans la cuisine. Elle avait préparé un petit panier rempli de gâteaux encore tièdes, d'un pot de miel doré et d'un fruit bien mûr. « Ma chérie, ta grand-mère est un peu fatiguée aujourd'hui. Peux-tu lui porter ça pour lui faire plaisir ?» Petit Chaperon Rouge hocha la tête avec enthousiasme. « Bien sûr, maman !» Avant qu'elle ne parte, sa maman la prit par la main et la regarda sérieusement. « Écoute-moi bien. Reste sur le chemin et ne parle pas aux inconnus, d'accord ?» Petit Chaperon Rouge la regarda droit dans les yeux et répondit « Je te le promets, maman. » Elle mit sa capuche rouge sur sa tête, prit son panier et poussa la porte. Un air frais et parfumé de fleurs l'enveloppa. Elle partit joyeusement sur le petit sentier de la forêt. Les oiseaux chantaient comme s'ils voulaient l'accompagner. Les rayons du soleil dansaient entre les feuilles vertes, formant des taches de lumière sur le sol. Petit Chaperon Rouge s'arrêtait parfois pour respirer l'odeur des fleurs sauvages. Elle cueillait quelques marguerites pour décorer le panier. Plus elle avançait, plus la forêt devenait profonde et silencieuse. Elle entendait le bruissement du vent dans les branches et le craquement des feuilles sous ses pas. Elle se sentait courageuse, mais elle se souvenait des mots de sa maman. « Je reste sur le chemin, je n'ai pas peur », se murmurait-elle pour se rassurer. Mais un grand loup gris l'observait entre les troncs d'arbres. Il attendit qu'elle soit un peu distraite, puis s'approcha en souriant de toutes ses dents pointues. « Bonjour, petite fille, où vas-tu donc si seule ?» Petit Chaperon Rouge sursauta un peu, mais resta poli. « Je vais chez ma grand-mère, tout au bout du chemin, pour lui apporter ce panier. » Le loup lécha ses babines discrètement et réfléchit. Il dit d'une voix mielleuse « Quelle adorable capuche rouge! Ta grand-mère va être si heureuse! Regarde par ici, il y a de magnifiques fleurs. Tu pourrais en cueillir pour elle. » Petit Chaperon Rouge hésita. Elle aimait tellement les fleurs. Elle se dit « Je vais vite en cueillir quelques-unes et reprendre le chemin. » Pendant ce temps, le loup fit semblant de la saluer et s'éloigna en vitesse. Mais il prenait un raccourci qu'il connaissait bien. Le loup courut jusqu'à la petite maison, au toit de chaume où vivait la grand-mère. Il s'arrêta un instant pour reprendre son souffle et arrangea son poil. Puis, il frappa à la porte d'une voix douce. « C'est moi, Petit Chaperon Rouge. J'ai apporté un panier pour toi. » La grand-mère, qui était un peu sourde, mit du temps à se lever. Quand elle ouvrit la porte, le loup bondit à l'intérieur. Mais au lieu de la dévorer sauvagement, il la fit entrer dans le placard et dit « Reste là bien tranquille, je veux juste m'amuser un peu. » Il enfila ensuite sa coiffe de dentelle, mit ses lunettes rondes sur son museau et s'enroula dans la couverture. Il riait tout seul. Elle ne se doutera de rien. Petit Chaperon Rouge arriva bientôt en trottinant, un peu essoufflé, après avoir cueilli toutes ces fleurs. Elle frappa à la porte. « Grand-mère, c'est moi. »« Entre, mon enfant !» répondit la voix rocailleuse du loup. Elle trouva sa grand-mère allongée dans le lit, bien emmitouflée.
Elle s'approcha et fronça un peu les sourcils. « Grand-mère, comme tu as de grands yeux, c'est pour mieux te voir, mon enfant. Et tes oreilles, c'est pour mieux t'entendre. Et tes dents. » Le loup se mit à ricaner. « C'est pour mieux te manger. » D'un coup, il bondit en grognant. Petit Chaperon Rouge lâcha son panier et recula en criant. Mais un chasseur qui passait par là entendit le vacarme. Il ouvrit la porte d'un grand coup et brandit son bâton. Le loup surpris fit un bond en arrière et courut par la fenêtre en laissant tomber la coiffe. Le chasseur aida la grand-mère à sortir du placard. Petit Chaperon Rouge se jeta dans ses bras en pleurant un peu, puis sourit de soulagement. Elle dit « Je suis tellement désolée, je n'aurais pas dû quitter le chemin. » Sa grand-mère la prit sur ses genoux et la serra très fort. « L'important, c'est que tu sois là, ma chérie. » Ils s'installèrent tous autour de la table. Petit Chaperon Rouge sortit les gâteaux et le miel. Ils mangèrent ensemble en se racontant leurs aventures. Le chasseur promit de surveiller la forêt et Petit Chaperon Rouge promit de toujours écouter sa maman et de rester sur le chemin. Merci d'avoir écouté Douce Nuit Conte. Bonne nuit et fais de beaux rêves.